Una ciudad rica, ruidosa y poderosa que hoy casi nadie recuerda. ¿Y si te dijera que Sevilla fue una de las ciudades más ricas de Europa? No por monumentos, no por turismo, sino por comercio, trabajo y barcos cargados de mundo. Cierra los ojos un instante, imagina el olor del azahar mezclado con madera húmeda y sal del río Guadalquivir. Escucha campanas de la Giralda marcando horas lentas y constantes. Siente el suelo irregular de piedra bajo zapatos gastados. Era Sevilla, alrededor de 1900. Una ciudad viva desde el amanecer, con faroles de gas encendiéndose al caer la tarde, con pregoneros anunciando mercancías a gritos en el arenal. La Torre del Oro no era postal, era vigilancia y control. Triana no era folclore, era trabajo duro, barro en las manos y hornos encendidos. En la fábrica de tabacos, hoy universidad, miles de mujeres liaban cigarrillos sin descanso. El aire olía a hoja seca, sudor y papel. Ese olor definía barrios enteros. En tabernas como el Rinconcillo, el vino corría espeso y oscuro. Las mesas eran ásperas, las conversaciones ruidosas y largas. Allí se cerraban tratos que movían fortunas. Sevilla no dormía temprano, dormía cansada, porque cada día llegaban barcos, y cada barco traía riqueza, noticias y peligro. Hoy paseamos tranquilos junto al río. Entonces, el río decidía destinos, y todo giraba alrededor de él. Aquí latía el dinero. Aquí se decidía el destino de Sevilla. El puerto no era paisaje, era el corazón económico de la ciudad. Desde el amanecer el Guadalquivir estaba lleno de vapores, hierro contra hierro, cadenas tensas, gritos secos entre muelles. En el arenal el aire olía a brea, café verde y azúcar húmedo. Las manos tocaban sacos ásperos. La ropa quedaba blanca de polvo. Llegaban mercancías de Cuba y Filipinas, tabaco de La Habana, azúcar crudo, cacao oscuro y amargo. Salían aceite de oliva, vino y naranjas, también corcho andaluz, también dinero contado a mano. La compañía transatlántica española dominaba el movimiento. Sus barcos marcaban horarios. Su silueta imponía respeto. El muelle de las Delicias comenzaba a crecer. Obras constantes, martillos sin descanso, progreso a golpes de metal. Cada llegada cambiaba la ciudad. Subían precios, corrían rumores. Algunos se hacían ricos, otros cargaban sacos todo el día. La espalda doblada, las manos agrietadas, pero con trabajo seguro. Hoy el puerto parece lejano. Entonces Sevilla respiraba al ritmo de los barcos. Si estas historias te despiertan recuerdos, suscríbete ahora. Aquí seguimos rescatando lo que la historia casi borró, porque pronto ese mismo puerto empezaría a perder su poder. Todo pasaba por el agua. Nada importante ocurría lejos de ella. El Guadalquivir no era un río bonito, era una carretera viva, lenta, impredecible. Al amanecer, el agua olía a algas y madera mojada. Las orillas estaban llenas de huellas, carretas, botas, cuerdas gastadas. Las barcazas avanzaban pesadas, cargadas hasta el borde. Sacaban un sonido grave al rozar el muelle. Ese sonido despertaba barrios enteros. Triana miraba al río todo el día. Desde los corrales salía olor a barro y humo. Los alfareros trabajaban con las manos húmedas. La arcilla venía del agua. Las lavanderas golpeaban ropa contra piedras lisas. El chapoteo marcaba el ritmo. Era un trabajo duro. Era trabajo seguro. Los niños corrían descalzos por la ribera. Aprendían a nadar temprano. El río enseñaba respeto. Y también miedo. Los comerciantes medían el tiempo por mareas. Si el nivel bajaba, nada avanzaba. Si subía, todo se aceleraba. El Guadalquivir decidía horarios, decidía precios, decidía destinos. Hoy el río acompaña paseos tranquilos. Entonces, mandaba. Y cuando el agua empezó a cambiar su curso, la ciudad entera sintió el primer temblor. La ciudad trabajaba a la vista de todos. Las calles no eran silenciosas, eran talleres abiertos. En la calle Sierpes, los comerciantes levantaban persianas de hierro al amanecer. El metal chirriaba fuerte.
Ese sonido anunciaba que el día empezaba. En la alfalfa, el olor a cuero recién cortado se mezclaba con polvo seco. Zapateros golpeaban suelas sin pausa, martillo tras martillo, siempre el mismo ritmo. Cerca del puerto, los estibadores cargaban sacos enormes. Las cuerdas quemaban las manos. El sudor caía sobre la piedra caliente. Nadie trabajaba en silencio. En Triana los alfareros giraban el torno sin mirar. El barro era frío, la textura pegajosa. Las piezas nacían frente a cualquiera que pasara. Cada calle tenía un oficio, cada oficio un sonido propio, cada sonido una función. Los pregoneros cruzaban plazas enteras. Pan caliente, pescado fresco. La voz era la publicidad del momento. Las tabernas abrían temprano. El vino manchaba las mesas de madera rugosa. Las conversaciones se mezclaban con risas ásperas. Hoy las calles esconden el trabajo. Entonces lo mostraban sin pudor. Ver trabajar a otros era parte de la vida, y esa vida comenzaba a depender demasiado del ruido. Sevilla no se escuchaba. Sevilla retumbaba. El día comenzaba con campanas. La giralda marcaba horas largas, bronce contra aire, un sonido que ordenaba la ciudad. Después llegaban los pregones, voces graves, voces rotas. Leche fresca cruzaba la plaza de San Francisco. Los carros de carga nunca callaban. Ruedas de madera golpeando piedra, hierro crujiendo, mulas resoplando cansadas. En el arenal, las grúas manuales chirriaban sin descanso. Cadenas tensas, golpes secos. El puerto tenía su propio idioma. Las tabernas sumaban otro ruido. Vasos chocando, sillas arrastradas, risas ásperas y discusiones largas. Desde patios interiores salían radios tempranas y guitarras sueltas, cuerdas vibrando bajo dedos gastados, música sin escenario. El silencio casi no existía, solo aparecía de madrugada. Y duraba poco. Dormir significaba aceptar el ruido, vivir también. Hoy buscamos silencio. Entonces, el ruido era seguridad, era señal de trabajo, era señal de vida. Y cuando algunos sonidos empezaron a desaparecer, Sevilla entendió que algo profundo estaba cambiando. Aquí se olía la vida, aquí se hablaba sin prisa. El día giraba alrededor del mercado, no del reloj. En la plaza de la Encarnación el aire era espeso, olor a pescado fresco, a aceitunas abiertas, a pan recién hecho. Las manos tocaban antes de comprar, texturas rugosas, piel fría del pescado, corteza dura del pan moreno. Las verduras venían con tierra. Nadie la limpiaba demasiado. Eso significaba frescura. Eso significaba confianza. Las mujeres llegaban temprano. Cestas de mimbre bajo el brazo, zapatos gastados, conversaciones repetidas cada mañana. ¿Cómo está tu madre? ¿Llegó el barco anoche? Comprar era hablar. Hablar era pertenecer. En los puestos de carne, el golpe del cuchillo sonaba seco. Madera marcada por años, sangre oscura, delantales manchados sin pudor. Los niños esperaban fuera, monedas sudadas en la mano, soñaban con una naranja dulce o un trozo de pan caliente. Al mediodía, todo se ralentizaba, el calor apretaba, los olores se quedaban flotando. Hoy compramos rápido, sin mirar a nadie, sin decir una palabra. Entonces cada compra dejaba rastro, en la memoria, en el cuerpo, en la rutina que parecía eterna. Y cuando esa rutina empezó a romperse, la ciudad dejó de reconocerse en el espejo. La noche no brillaba, acompañaba. Cuando caía el sol, Sevilla cambiaba de ritmo, no se apagaba, se recogía. Las farolas de gas se encendían una a una, luz amarilla, débil, temblorosa con el viento. Las sombras se alargaban en las fachadas, las piedras parecían más viejas, las calles más estrechas, el aire olía a cera y aceite quemado, también a jazmín tardío. Ese olor anunciaba la noche. Las plazas se llenaban despacio. La Alameda, San Lorenzo, vecinos saliendo a tomar el fresco. Las sillas de Anea tocaban el suelo con un golpe seco. La madera estaba áspera, fría al principio, luego cómoda. Las conversaciones eran bajas,
cercanas, sin prisas. Nadie gritaba de noche. Los niños jugaban cerca, siempre a la vista, risas contenidas, pasos rápidos sobre piedra. No había grandes espectáculos, había presencia, miradas, silencios compartidos. Las guitarras aparecían sin aviso, cuerdas suaves, canciones incompletas. Nadie pedía más. La noche terminaba pronto. El cansancio mandaba, el trabajo esperaba. Hoy las luces lo inundan todo. Entonces la penumbra protegía, porque en esa luz escasa Sevilla se miraba a los ojos. Todo estaba cerca, pero no era igual. La riqueza se veía, y la pobreza también. En la avenida de la Constitución, los palacios brillaban al sol, piedra limpia, balcones altos, puertas pesadas al tacto. Dentro, suelos fríos de mármol. Pasos que no hacían ruido. Olor a cera fina y muebles antiguos. A pocas calles el suelo cambiaba, tierra apisonada, humedad constante, paredes desconchadas. En barrios como San Julián o La Macarena, la vida apretaba fuerte. Casas pequeñas, patios compartidos, demasiadas personas en poco espacio. El sonido también era distinto. En los palacios, silencio. En los corrales, voces superpuestas. Llanto, risas, discusiones nocturnas. Los niños descalzos corrían por calles estrechas. Aprendían pronto a esquivar carros. Aprendían pronto a esperar. La comida no llegaba igual a todas las mesas. En unos hogares sobraba pan. En otros se contaban las migas. La ciudad convivía sin mezclarse. Se miraba de lejos. Se conocía, pero no se tocaba. El poder se heredaba. La pobreza también. Hoy hablamos de desigualdad con números. Entonces, se veía desde la puerta de casa. Y ese contraste, tan cercano y tan cotidiano, terminaría marcando el destino de Sevilla entera. El futuro llegó sin pedir permiso. Al principio nadie lo notó, pero algo empezó a moverse. Los barcos tardaban más en llegar. Algunos ya no entraban al puerto. El río empezaba a quedarse pequeño. Las dragas trabajaban sin descanso. Metal contra agua, vibraciones constantes. No siempre funcionaba. Mientras tanto, el ferrocarril avanzaba. Vías nuevas, hierro brillante, un sonido distinto al del río. En la estación de Plaza de Armas, las locomotoras soltaban vapor espeso, olor a carbón quemado, silbidos agudos, velocidad desconocida. La electricidad comenzó a colarse en las calles, cables visibles, bombillas frágiles, luz blanca que incomodaba. Algunos comercios cerraron temprano, otros no volvieron a abrir. El puerto ya no garantizaba trabajo diario. Los estibadores esperaban más tiempo, manos quietas, miradas largas al agua. La incertidumbre pesaba. Las noticias hablaban de otros puertos, Barcelona, Bilbao, nombres que empezaban a sonar demasiado. Sevilla seguía siendo hermosa. Seguía siendo orgullosa, pero ya no era imprescindible. Hoy el cambio nos parece normal, entonces daba miedo, porque cuando el progreso se acerca, no todos saben dónde colocarse. No fue el progreso, fue algo más difícil de nombrar. Sevilla no perdió sus calles, ni sus edificios, ni su historia escrita. Perdió el ritmo, perdió el olor constante a trabajo, a río vivo, a madera húmeda al amanecer. Quedaron los recuerdos, el sonido lejano de campanas marcando horas reales. Las voces que se reconocían sin mirarse. Quedó la memoria de los oficios visibles, de saber quién eras por la calle donde trabajabas, de pertenecer sin decirlo. Las noches ya no se recogen igual, las luces ahora lo cubren todo, ya no protegen, el río sigue ahí, pero ya no manda. Ahora acompaña. La ciudad ganó calma, ganó belleza, ganó silencio. Pero algo se volvió distante, la sensación de que todo importaba, de que cada día contaba. Hoy caminamos por Sevilla y admiramos su pasado. Antes se vivía dentro de él. Tal vez eso es lo que se perdió. No una época, sino una forma de estar presentes. Dime tú, si hubieras vivido allí entonces, ¿habrías querido quedarte o ver llegar el futuro?